Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hálot de asé Ruáingga koumor zaga bo zaga hóraf de giyóre. Arkanot sailé eçé yó de asé cánti nái. Arkanot sailé héçe cánti nái Ruáingga koumor. Bangladecór kemot sailé uçé cánti nái. Toi honó mikká zon niki Ruáingga koumor cánti nái. Cánti tuaibólla Ruáingga koumottú ki gorá foittó, Bangladecór kemot asé de ítarattún. Aijja 27 bosór óigiyoi goi de kemor mazé manúic cín ettefak óiyaré Arkanor zobinor mazé Mok loi larái goríbolla toiyar no. Ziín buzún RSO dhaháit Bangladecór kemot asé, iín yó zaiyaré de asé Ruáingga koumor fíçor uore de asé áñth buar goi. Maincóre zulúm gorí gorí de asé, maincóttu thiañ dhaháiti gorí, gór duar dhaháiti gorí, thiañ foicá hamar. Tarár ham óiye de yían. Tará kessú de asé manúic dóriyaré Mok bagir dibolla kucíc goijjíl, kamiyab no. No de dikiyaré de asé ehón tarár hálot buzá zadde. Átiyar ókkol de asé tará ze kessú sai samana zurail, iín de asé ódode Mok bagire besi féladde héndilla dehá zar. Ítara honó RSO banaiyóre honó thikai rakí faribó de no. RSO óde íba Ruáingga koume no saá, kiyólla no saá de íba uggúa dhaháitor gurúf de yíanolla. Ítara Ruáingga koumolla bála ham honó ottór mazé goijjé de nái. Ítara hámica de asé mani ki koumoré borbad goijjé de asé de, koumoré bálai goijjé de nái. Tétolla ítara manúic dóribolla saiyaré kemottú dóri zon no fare, kamiyab no. Tará fiça háiye, kemot gólile fiça hár yíanolla bóli de asé ehón ze zikká fare íkka luwai zargói de RSO ola ókkol. Átiyar kessú zurail iín ó Mok bagir besi féle diri. Mondur mazé uggúa de asé, 5000 zoinna uggúa de asé Mok bagir dhái asé. Mok bagir dhái íba loi aró RSO loi beci gom. Kiyólla hoilé thiañ hamaiyé de. Mok bagi WY ókkol aníyore de asé border gujjar mazé RSO loi dito, RSO loi zai gura Bangladec supply goittó. Tóile héne téne de asé RSO yó thiañ hamai faijjé, Mok bagi yó thiañ hamai faijjé. Toi yá honó RSO ye thiañ hamai no fare. Ehón Arkanor mazé larái beci soler de hísabe Mok bagiye tarár de asé WY r boska ókkol aní dibolla thaim no far. Tóile elai itará yó besibolla de asé, RSO ola ókkole WY boska de asé kiniyaré besibolla thaim nái, tarattú itará di no fare de hísabe. Toi ítarattú ehón sódori zehón no soler RSO ttún, sódori zehón no soler ítarattún de asé ehón dánda mori giyé goi, waicca táibar ottó ói giyé goi. Toi endilla óile edún fuain keéngori sóoler goi, kemot golai di, maincóre zulúm goráil, eén goijjé, oón goijjé, beci zulúm. Toi étolla hoóidde báiyain, RSO óde íba fítino tofa ói zaibou goi, kiyólla ítarar fúañti Allah razi nái, koumor sáat modot nái, kiyólla ítara koumoré zulúm goríya. RSO óde ítara Ruáingga koumoré zulúm goríya. Ítara honó Ruáingga koumolla hók tuaibou de yían niyot ó nái, tarattú dilor erada yó nái. Buijjó né? Toi ar de asé Mondur mazé 5000 zoinna uggúa Mok bagir dhái zibá asé, íbaye Kurbanor 2-3 din agottún statement ekkán neelaiyóre Ruáingga koumoré hoiyé de ki, tuáñra farattú neeli zogói, tuáñra farattú neeliyóre zikká zaiba zogói. Héngoi agottú hoói diyé de Kurbanor din cúru goijjé. Kessú maincór de asé zogoráiya goru bilor mazé táai giyé goi, hé, haçi kuñçi aró de asé aní no fare góror mazé. Ar kessú maincé hánda ekkán aní aró zodi sular uore diyé de óile, sular uore failla íba táai giyé goi, randí hái no fare. Hé, galot ek tukura uddá di no fare. Endilla hálot de asé Mok bagi ókkole goijjé. Tóile aijja añára Ruáingga koumottú iínoré saáiyoré dekíyoré ki gorá foittó de? Mok bagi iínoré de asé Arkanor zobinottún de asé ze honó hálotor mazé iínoré de asé dafaibolla kucíc gorón accíl. Toi Bangladecór kemot ziín asé, iíne de asé foriyad diya de asé far, nizamot hár, 8 bosór man de asé kessúkkan gorí no faribó. Aijjan saitó bóli de asé, ARSA jomator de asé modot goittó bóli, eduggún fuain asé, eduggún manúic asé kemor mazé, zai aró zodi ARSA mazé join óito bóli, ARSA tagot cókti de asé mani ki bari zaito goi, Mok bagittún aró dabol ói zaito goi, tóile Mok bagiye Ruáinggare endilla gorí zulúm gorí no faittó. Mok bagiye Ruáinggare zulúm gorí kiyólla farer Arkanor mazé? Onorá báfi só, Ruáingga koumor honókkara de asé bol cókti no dekér de tolla, niroc bóli thári, komzur diyanot faiyaré endilla gorédde. Aijjó kessú thaim asé, Ruáingga koumottú Arkanot zai aró zodi táka foredde óile, Bangladecór kemot ziín asó, onoráttu zehóno surote de asé, ettefak óiyaré de asé, nizor nizor fuain cóindoré de asé, juan fuain ókkolóre, abiyata fuain ókkolóre, toiyar gorí dibolla kucíc gorógoi. Yían zodi nogorók dóile, sára zindigi de asé mani hótom ói zaibógoi, kemot zindigi gorár mazé onorattún. Decót zaito mone hoódde óile, decór mazé ze kessú sái sombottí gór duar, bíça bari, eriya cíla dinor fíraiyar zodi wafes faito mone hoódde óile, aijjó kucíc goró, aijjó kucíc goródde óile de asé, zar zar zaga zobin sái sombottí wafes hásil gorí faribá, noóile honó zu nái, noóile ín fuoni nái. Kiyólla ín faibolla buli kucíc gorédde Mog bagiye. Ziyán niki musolman hísafe jihád gorón accíl, añárattún añárar hókolla, añára nize bade jihád nogorídde óile, añárar hók añára keéngorí faiyúm? Mog ókkol hoódin Buddhist, kafer, bedini koum, tará bedini ói baade yó ziyán musolmanttu gorá foredde jihád accíl yían Buddhist kafer ókkole gorér. Tarár thuor ókkole de asé, mani tarár kitabottú elan goijjé de ki, añárattú jihád gorá foribó, musolman mara foribó. Ruáingga musolman hoódinoré Arkanottú añza fela foribó, mari fela foribó, fúrai fela foribó, engoi. Fotoba de asé, Mogor thuor ókkole diyoré de asé, tará Arkanor mazé jihád cúru gorí faijjé. Ruáinggattú moulovi sáb asé de ítara jihádor elan goittí dhoóñra. Kiyólla, jihádor elan goillé fúda awam ókkolóttu zar jihád gorá foribó de no, mottú yó za foribó, Allah mottú engoi, moótore dhoóñra. Allar nobiye hoiyé de de asé, ze honó musolmanor uore de asé kafere zulum gorédde óile, tuáñra asai no táiggó, tuáñra yó de asé lou diyoré jihád goró, moille cóhid óiba. Kuran hádisor mazé dehái diyé de hotá ín. Añárar moulovi sáb ókkole de asé, foriyóre faiyé, koumoré fúnai no der, buzái no der, nize baze no gorér. Héndilla ódde óile, añárar ham ziyán asé yían, añárattú ziyán gorá foittó yían, kaferoré eçe farái giyé goi. Yían kafere gorí zadde, tóile kafer kamiyab ór. Zeén niki Mog adde militeri Arkanor zobinor mazé tará kamiyab ódde kiyólla Ruáinggare mariyaré, kiyólla Ruáinggattú gorá foittó de ham yían Ruáinggaye no gorí, kafere gorédde tólla. Te héndilla óile añára hók faiyúm né, añára decóttu neeli aiccí din decót zai fariyúm né, e hotágan onorá beggúne báfi sógoi. Añárar Bangladecór kemor mazé zedún niki moulovi, alem, háfez, mastor, dhaktor zeduggún asó, beggúne toiyari lo, ettefak ó, añárattú ki gorá foribó? Jihád hoó de yían gorá foribó né no foribó de yían, onorá nizoré nize báfi sógoi. Jihád no goillé, larái zuddó jihád no goillé, ende honódin añára hók no faiyúm. Añárar hók ehón de asé nilam ói giyé goi. Mokdumor kobzar mazé ói giyé goi. Te añárar zaga zobin, añárar sói sompottí kiyólla Moge dume háito. Añára yó de insán. Añárattú yó de zaga zobin hín táka foribó lagibó, zorurotor cis ókkol hín no táke dóile añára hoçé tákiyum? Zeén niki foriyar decór mazé tákir héndilla hodin táito dibo añáráre? Bangladecór kemor mazé 8 bosór óiye táiti táiti, ehón de asé Bangladecór kemor mazé héçe uddá táito no der Bangladecór APBn fulic miliyaré, ar kessú gunda cónda átot loiyaré, RSO cóntarai ókkol, inor uddá átot loiyaré, zulum ende gorédde no. Sukor hál foijjé man deite mon no hoódde Ruáingga koumoré yíanolla buli zulum gorédde. Bangladecór APBn fulic adde RSO ye zulum gorédde yían, kiyólla gorédde onorá báfi sógoi, RSO re lagai diyaré, RSO re bol diyoré, e de asé APBn fulice. Toi zulum gorá fadde, zulum gorá fadde kiyólla, kemottú dóggoi itará, zikká fare íkka zoggoi. Te héndilla óile kemot asé de ín híkkattú ikká ikká zoggoi, dec bidece zoggoi, ar Arkanor mazé asé de íno decóttu neeli zoggoi. Moge saádde Arkanottún Ruáingga neelai dibolla. Age ziín neille ín kemot zaiyóre ekkánar sára loiyé, híinoré RSO adde APBn fulice táito no der. Te héndilla óile añárar thái hoçé? Insán hoó de ínottú hámaka gór bari bocóti goittí zaga zobin meçi lage. Meçi sára honikké gasór uore tái no fare. Añára honó faik no. Uri uri meçi sára uore uore táitam. E hotágan buzílo goi báiyain, lamba kessú no hoiyúm, bicí ocántir hotá. Arkanor zobinor mazé de asé, Mog ókkole de asé, Ruáingga koum zeçé asé, héçe fit baádde kiyólla hoi faro né? Decóttu neelai dibolla. Noóile edún Mokfara asé, Mokfarar mazé Moge larái no goré. Ruáinggar fara táikela Mogottú larái gorá foré. Larái goré de halloi. Larái sára thaimor mazé uddá aiyóre ol zol de asé Moge ar Ruáinggar farar mazé guli fúça gái, guli mare gái. Te en ten gorí duk duk di farattú manúic neelai di faille mottor góror bútore goli ar sang sang. Hé? Tará táibolla zaga ló, héçe gat kuré, yar bade maincór góror mazé kúra fati asé de, iín lutfat goré. Óine? Toi étolla añára onorá báfi só, Mog bagi hoó de íne Ruáinggar fiçór uottú háiyoré, Arkanor mazé larái gorí de asé, dec azad goríbolla saádde, Ruáinggattú háiyoré hoó de, Ruáinggare mari. Ekkán farar dóñk diye laijjé, engole montor farar manúic neeli zagói, fara yíanor mazé hodún doulot ókkol, sompotti ókkol táke, goru sóol táke, kúra añc táke, haijja bóra dán sóil táke, cúana moris táke, zeén niki baricá ailé boiçár mazé hái félde kura fín maincé beggúne esthambai gorí góror mazé raké. Tóile kura fínoré de asé Mog bagiye dhahaiti gorí loi zai, tarár fet bóri tará hái fare fán, zu yían goré de, Ruáingga koumoré uaicca mari féle. Mane, añárattún eddúr gairot no de, añárar zeén niki Mog Bormaye zulum gorér, zulum yíanor bodola añára loibolla toiyar óiye na. E hotágan Ruáingga koume Bangladecór kemot asé de ítara buzí no farer. Añára de asé bidecóttu buzí failleyó, eddúr dúrottu zaiyóre añára ham yían gorí no fari. Onorá sailé gorí faribá. Te onorá no goródde óile, onorár goríbolla añára tuáñrar de asé hom se hom solla, mocora, buddí yían di farir, mocora di farir hom se hom. Añára nize baade aiyóre kessú gorí fariyum de nái, kiyólla duré de tolla. Añára bicí duré de aiccí de tolla, zaiyóre kessú gorí fariyum yían. Añárattú de asé mane ki, zai faribólla baikká rasta no, bicí duror rasta, zaibar mouka nái, yíanolla bóli añára zai no fari. Toi de asé onorá e hotágan buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.